Nduna yoona zachuma mdziko lino amenewa Honorable Joseph Machula Mwanamveka afotokoza kunena kuti padakali pano unduna wawo uli ndi ndalama zokwana 80 million US dollars imene ndi ndalama pafupifupi 150 billion Malawi kwacha. Ndipo ndalama iyi cholinga chake ndi chija chofuna kukwanilisa gawo lija lofuna kugula chimanga chimene chikhale chikuthandizira mabanja ovutika. Ndipo amenewa amanamveka polankhula iwo afotokoza kuti boma lawo padakali pano komanso ndi Malawi akhale ndi chiyembekezo kunena kuti thandizo lifika mu nthawi yake ndipo anthu alandira kuti njala isawavutenso. Ndipo mawu awo iwo afotokoza kunena kuti ndalama zimenezi ndi mathandizo amene achokera ku maiko osiyanasiyana ndipo mwa maikowa ndi monga United States of America imene yathandiza ndi 17.5 million US dollars ndipo dziko la Norway limeneli lathandiza ndi 4.5 million US dollars komanso boma la Britain lathandiza ndi 5.3 million US dollars ndipo dziko la Japan lapereka ndalama yokwana 3.7 million US dollars. Ndipo ena mwa madonors kapena anthandizi amene athandizira dziko lino ndi monga Republic of Ireland komanso dziko la Switzerland. Ndipo pa ndalama imene ya 80 million US dollars imene maiko athandizira ndi mabungwe ena 45 million dollars ndiyochokera ku bungwe lija la World Bank. Ndipo mawu awo iwo akufotokoza kunena kuti kunduna kwawo komanso pamodzi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wa dziko lino akuudza Malawi kunena kuti asakhale ndi nkhawa kapena kugwera mkhwayi kulikonse kamba kunena kuti dongosolo la nkhani yokhoza kuthana ndi njala ndi chimodzi mwa zinthu zimene azika patsogolo kwambiri kuti athane nazo. Ndipo asimikizira mtundu wa Malawi mwa ma district 28 amene adakhuzidwa ndi njala ma district monga Tcholo, Neno, Salima, Mulanje, Lilongwe, Chiladzulu, Kalonga, Chikwawa, Phalombe, Zomba ndi omwe akuyembekezeka kulandira chimanga chimenechi. Koma atsimikizira kuti kulikonse kumene kuli vuto la nkhani ya ma disasters kumeneko thandizo lifika. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti chimanga chimenechi chikuyembekezeka kuperekedwa kwa mabanja okwana pafupifupi 4 million amene akuyimira 22% ya chiwerengero cha anthu omwe akuvutika ndi njala. Ndipo iwo akufotokoza kunena kuti chimanga chimene chikuyembekezeka kugawidwa kwa mabanja 4 million iwa ndi 187,000 metric tons. Ndipo paja dongosolo logula chimanga matanzo omwe akubwera ndi 200,000 metric tons amene kuyolera mu msonkhano umene adachitisa Profesa Arthur Peter Mutharika mu mzinda wa Lilongwe. Iwowa asimikizira Malawi kunena kuti chimanga chimenechi chiyamba kufika mdziko lino Friday lomwe likubwera likamba kunena kuti dongosolo la chilichonse lafikano kumapeto kumano kubwera chimangachi chiyamba kutulukira mdziko lino limeneli Friday ndipo dongosolo logawa posachedwa likhala likuchitika. Uko kulankhula kwa Joseph Mwanamveka amene ali kumphika oona zachuma za dziko lino amene pakatipa akhala alikalikiliki kukumana ndi maiko komanso mabungwe osiyanasiyana omwe cholinga chake chinali kufuna kupeza mathandizo othandizira dziko lino ku nkhani imeneyi. Koma chinthu chinanso chachikulu chinali kukapereka maplan momwe angathanirane ndi mavuto ena mdziko lino maka pa nkhani imeneyi ya njala komanso zinthu zina. Ndipo kupyolera mukalata imene IMF inatulusa ayamikira dziko la Malawi kamba ka dongosolo lawo limene alisanja lofuna kuthana ndi mavuto mdziko lino. Ndipo bungwe limeneli nalonso lasimikizira dziko la Malawi kuti likhala likuwathandiza m'magawo osiyanasiyana monganso kuwapasa ngongole zimene zingathandizire kuti apitise chitukuko patsogolo mdziko lino. Ndiye kuti pamenepa tingakambe mwathamo kapena ndi molimba mtima kunena kuti nditi anthuwa abwera mokonzeka kamba kunena kuti zinthu akuzipanga fix mwachangu kwambiri kuti mavuto amene Amalawi ali nawo asafike nkhosi. Ni momwe tikukambamo kuti dongosolo la chimanga ndimene lasimikiza kunena kuti Friday likudzali ndi kuti chimanga chikhala chikufika mdziko lino. Ndipo mabanja onse amene achitidwa list kuti alandire chimanga chimenechi ndi kuti akhala akulandira kamba kuna kuti dongosolo lonse
likhala pompano likusirizidwa ndipo chimanga chikhala chikufika mdziko lino. Timve maganizo anu through comment section kunena kuti mukuiona bwanji nkhani imeneyi imene tafotokoza kunena kuti ndalama padakali pano ku nduna umenewu ali ndi ndalama tsopano zokwana 80 million US dollars imene mmakwacha ndi 150 billion imene cholinga chake ndi kupanga procure nkhani ya chimanga. So nkhani imene kuti maiko osiyanasiyana ndi amene athandiza, tatchula maiko monga America, Britain, Switzerland, Republic of Ireland, Japan ndi ena, komanso bungwe lija la World Bank limene lapereka 45 million US dollars pa nkhani imeneyi yokhuza ndondomeko ya chimanga imene ikufuna kuti chimanga chake chiperekedwe kwa anthu amene akuvutika ndi njala mdziko lino. Ndeno timve maganizo anu through comment section kuti mukulipo chani za momwe dongosolo likuyendeseredwa ndina kuti profesa afika ndi moto ndi nkhani yake. Ani mu video ya msiku lero kunali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenze kuwasirani na mavidiyo kuti kuronzerani pano pa Samazita YouTube channel. Bye.